tawileko kwa mpulumutsi wa moyo, pofuna bwenzi pota moyo, tawileko kwa Mbuye. Ndulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 February 2025, movie wachiponyeponye, subtopiki kutawa. Tikuwerenga 1 Samuel chapter number 27 verse number 1. Ndipo Davide adanena mu mtima mwake, tsiku lina Sauli adzandipha, palibe china chondikomera koma kuti ndithawire ku dziko la Afilisti. Ndipo Sauli adzakhala kakasi chifukwa cha ine, osandifunafunanso malire onse a Israeli. Momwemo ndidzapulumuka m'dzanja lake. Atate, ulemerero, matamando ndi mayamiko dzipite ku mpando wanu. Tilankhuleninso lero, mutiphunzitse lero, tichenjezeni Jehova, dzudzulani, ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Kunalinji msabatai, believer, kumwamba kwalankhula, Mulungu wachenjeza, zinsinsi zavumbulutsidwa msabata ino. Sitili chimodzimodzi, tikuyenda ndi ndidi tanenepa, takhwasula msabata imeneyi. Muvi unaponyedwa, believer, muvi wabaya. Modi ena unabaya miyendo, ena manja, ena unabaya pantima. Tiyamika Mbuye kwa onse amene anapempha thandizo, modi Dr. Jesus apoletsa mabala awo. Kunalinji msabatayi, Mande, tinaona ife khalidwe la Chikristu kudzichepetsa, kukula mtima su Mulunguyi. Believer, tikamanena kuti awa ngopempherawa, awa ndi ana Mulungu awa, amadziwika ndi kudzichepesa. Kudzichepesa, mwana Mulungu adzichepesa. Matukutuku ayi. Nefe tinaona kuti ophunzira a Yesu anabwera ndikudzamfunsa Yesu, pakati pathu pano big ndani, pakati pathu pano wamkulu ndani. Ndi Ambuye Yesu anabweretsera kamwana kuti aliyense amene angakhale ngati kamwana aka, ameneyo ndiye wamkulu. Ndiye tinawerenga ife kwa Filipi kunena kuti musamachite kanthu monga mwachoterana kapena monga mwa ulemerero wopanda pake, komatu ndi kudzichepesa mtima. Yense ayese nzake omposa iye mwini, endi munthu yense asapenyerere zache za iye ekha, apenyerereso za nzake. Kudzichepetsa. Aliyense adzimuyesa nzake omposa, aliyense adzimva kuti nzanga amachita bwino, aliyense adziona kufunikira kwa nzake, aliyense adzimva kuti pandekha si kanthu koma nzangayi. Tidzipenyereranso za nzathu osati zathu ayi. Mayimvano wa mtundu wanji ukula mtima chonchi, intercessor wa mtundu wanji ukula mtima osadzichepesa, ndicho mtumiki cha mtundu wanji chokula mtima chonchi. Antuma ndani amene? Yesu adali odzichepesa, ophunzira odzichepesa, ana Mulungu onse odzichepesa, mwalandanda, akutumani nda, mbuyanu nda. Khalidwe la Chikristu kudzichepesa. Kunalinji msabata imeneyi. Endi lachiwiri, bilifa lachiwiri ife tinaona ife lachiwiri kuleza mtima plus kukhululuka.
kuleza kukhululuka ndi khalidwe la chikhristu kukwanisa kwakhululukira anthu ena. Dzinthu kudziko kuno dzimaipa, anthu amatichimwira, dzambiri zikuchitika. Monga dziwe bwanji kuti uyu ndi mwana wa Mulungu, uyu si mwana wa Mulungu? Kuleza mtima dzimaoneka pakuleza, ngoleza kapena ayi. Davidi, ife nawerenga za Davidi kuti adakwanisa kukhululuka atakumana ndi mdani wake kawiri konse Sauli, kukumana naye kupanga osanchirira choipa, kukhululuka, kukumana naye kubwalo kuja atagona adangomtengera madzi ndi lupanga lake, kukhululuka. Anyamata ache kwausona kuti chonde ameneyi tingombaya sindimphonyayi, kukhululuka. Adakhululukiranso Simei, kukhululuka. Phunzirani kukhululuka, phunzirani kuleza mtima. Usati pang'ono basi ineyo sanganene zimenezi mabagera anthu leka ati bwanji ati ndi mayi wa chigwirizano wa pamtundoja, lero kwavuta, lero kwaterera, bwanji ati ndi omwe uja maimba bwayo uja ndi intercessor uja pano uyo. Mudzileza mtima ndi khalidwe. Haleluya. Kunalinji msabatayi lachitatu kumwamba kunalankhula. Bilifa lachitatu kumwamba kunalankhula, kudekha ndi kufatsa. Nditi naona ife Maria ndi Esteri. Josefe adali mmenemu, komanso Ahasuero adali mmenemu. Azibambo awiri, azimayinso awiri. Kudekha, usamadya mfulumira, kudekha pakuchita zinthu. Kufatsa, endi mzimu amakuthandiza kuti ufatsa. Mbali imene muvuna ponyeda kwambiri kukhudzana ndi nkhaniso ya maukwati. Mudzidekha chemwa. Blaza, dekhani. Mufatse kwambiri, mukangopupuluma zedi mugwira fuwa la moto. Endi muvi pamene unabaya. Bilifa muvi unabaya apa. Asimayi ambiri akulira pano kupupuluma. Asibambo ambiri pano dzanja lipatsaya kupupuluma. Adachita zinthu mopanda kuyembekezera. Adachita zinthu sana adekhe, lero ndi lero. Zotsatira zake izo wina ulira. Mudzidekha baba, mudzidekha, mufatse, muonetsetse. Mabanja mukumakhala mkotishipi, olo muli wamkulu kale simungakwatire lero, kukumana ndi mkazi lero, kuntenga lero, mpaka na pabedi lero, kumene kondeti mati kupupulumako, kumene kondeti mati kusadekhako. Anthu otelewa ambiri akulira, anthu otelewa ambiri akumvesa chisoni. Why? Phuma. Angati amene mwasiyidwa zimimba, angati amene mwangogonedwa kuthawidwa, angati thawina ni manena pano pali dzadzibambo dzina dzatamwali dzimangofuna akazi ochita bwino kuti akawadyere. Bwanja ndi uyu mbandalama mwa business ali pa ntchito pamwamba kwa mpiri ndi amakupesa ndi ufuna mkazi. Dzanthu dzina zolimba mtima dzimafika ndithu. Mzimayi wa pa ntchito ya bwino, mzimayi wa mamiliyoni, amanga banja ndi mzibambo amene ali tetete, sikuti akufuna banja, ufuna chuma. Akangoyamba kunsambitsa, kumpasa ka business, angati amene akulira pano adathawidwa. Endi ena amayamba ali pa chibwenzi pomwepo, mundibwerekeko 10 miliyoni. Sana igwire nkomwe 10 miliyoni. Mundibwerekeko 10 miliyoni, nanenso ndithamange. Udzangomva kunena kuti 10 miliyoni imene wampasayo ayambanso gonana ndi akazi ena ndi 10 miliyoni yomweyo. Ayambanso bwera mochedwa kunyumba ndi 10 miliyoni imene wampasa.
moti mabanja ambiri adata pali zibambo zina zata mbwali zimangofuna kuabera azimayi mu dzina la ukwati. Dekha mzimayi ndine ndino azimayi amene muli ndi zinthu dekhani kuli tiatambwali timathebwe tosagwira ntchito tiatambwali tongogona timangofuna kazi wochita bwino aberebere akwangwanule mu dzina la banja sakufuna banja koma kufuna ndalama zako. Dekha andisangalasa Haswero phuma dalibe, andisangalasa Joseph phuma dalibe, Maria phuma dalibe. Analiwo dekha kudikirira tidziwane kaye amene akundifunaye moyo wacho uli bwanji, amakonda chani, amapemphera kuti, amakhulupirira chani, mabelief yake ali bwanji, life status ali bwanji, kupita koyezetsa udzilowa mbanja mukudziwana bwinobwino kuti nzanga alidere koma zodya mfulumira izizi ambiri akulira. Ndeti nanena ife enanso aphuma ndazimayo mamuna angokumana naye kumene amahambisa ndazimayi maka mukungwira patsaya mukuti ata mamba kungwira ndevu zake mukuti ata. Ndeni manene ene kuti azibambo ena ndadzitumiki ngoyera mtima safuna pada akangolimpa mtima mzimayi I mean nzibambo mzimayi ataonatsati ma green rights lake akangopita akauza nzake ndikunkaikira ndayesaine kungwira pabere pake, ndayesaine kungwira mimba yake, udzamgwira pachibwano pakepa kungwira ndevu zake thupirisi adagwa mpapaya amene sindingabale naye chinzimayi choyipa mudamgwesa ndiwe ufuna lero ndi lero basi jazimayi zodya mfulumira zoyipa zononga tsogolo sungadeke akubwera kuchokera kosamba atangovala ka bathing towel kakochepa kwambiri kukamanga mmaberemu ukukatsika kwambiri ntchafu zonse ati ndifuna ndimwese ngati ngogwa mpapaya. Lero ndi lero ambiri alekedwa ambiri asiyidwa ambiri ngogonedwa azibambo adapita adakuzindikirani kuti ndinu waphada. Dekha onga Maria, dekha onga Estere, dekha ngati Joseph, dekha muvuna baya pamenepo bilifa dzuloli pamene timaona ife kupirira m'mayesero. Namona mtumiki Yobu sanaduse mophweka. Yobu sanaduse mophweka adakumana nazo marenda zinthu zonse kutha ndikhalidwe kupirira kudziko kuno mayesero alipo kupirira. Endi Yobo mzibambo olemera kwambiri nkhosa zake zonse kutha zilodanena kuti ng'ombe ndi abulu ndi zimene zidayamba akuti aseba zigwera zonse zapita. Wina akubwera kuti kwabuka moto wa Mulungu nkhosa zonse zapserera. Asadamalize wina akubwera kuti ngamira zanu zinagawidwa magulu okwana 3 koma mwadzidzidzi anabwera ena zisesa. Haleluya. Akaside mene asadamaliza kuti anani onse anali limodzi nyumba ya mkulu wawo amadyerera mmenemo kwachokera mphepo kosadziwika nyumba ya ganani onse maliro. Haleluya. Akuti atamva Yobu izi adayimirira, atamva Yobu adang'amba mayala ake, atang'amba malaya yake akuti adagwa pansi, atagwa pansi meta mutu wake, meta mutu kukhala mpala gwa pansi namulambira Jehova nanena ndi mawu pakamwa pake
ndidabwera ku dziko opanda kanthu, ndidzamukanso opanda kanthu. Jehova adapatsa and Jehova adatenga. Ilemekezeke, itamandike dzina lake. Mpaka pa Yobu akuti sadachimwe. Ndidabweranso eseni ya matenda, kumduwazika mabala, kuyambira paphazi mpaka na pamutu, mabala okhaokha, vilonda vyokhavyoka, nshanji, mpaka na maibusa nkunena kuti mukhalabe wangwiro darling. Banji Mungu tukwana Mulungu mumwalire, tangonyozani ntukwaneni, mupitilizabe kupembedzera, mupitilizabe kulalika. Mwana Mulungu adali masautso opsa kwambiri, maesero opsa kwambiri. Ndeti manena ife dzulo, Mulungu akatichemerera timadusa maesero, tikuchemereredwa. Tikamashemereredwa, mavuto enawa nkuchemereredwa, masauso enawa nkuchemereredwa, marenda enawa nkuchemeredwa. Tisachite kuchimwa ndi chifuwachi, asima isatichimwitse, kandi shuga kandi konfidi isatichimwitse, nkuchemereredwa. Tiimebe nji pamaso pa Mulungu, tisafike pochimwa. Ena choka pamaso pa Mulungu arangoduwala nsana mpaka na kwa sing'anga chintengo, arangoduwala chifuwa, awa apita kwa sing'anga chimwala, zotsatira zake achoka pamaso pa Mulungu. Koma mtumiki Yobu anaduwala mabala thupi lonse, koma sadachimwe, sadachoke pamaso pa Mulungu. Khalidwe la Chikristu kupirira pamayesero, kupirira. Ena kungochosedwa ntchito, pomwepo kugweratu. Simungapirire. Ena kungosowa ndalama, pomwepo ayambiratu kugoneka. Simungapirire. Maesero atunga mbiri. Ena kukhala pabanja koma mwana osapezeka, pomwepo ayambiratu mwana soyeranji. Kukhala nthawi yayitali osakwatidwa, pomwepo kuyamba kufunsira muna aeni mwagwanawo maesero. Ndikunena ndi angati amene maesero agwanawo. Yobu adapirira, Yobu adakhalabe pamaso pa Mulungu ngakhale zache zitatha. Timanena dzulo, ena ng'ombe enieni kungoduwala ng'ombe kufa, pomweponso naye kugwera pamaso pa Mulungu. Ng'ombe yanga singagwire. Haleluya. Kungopesa nkhuku yafa, pompo nde kuti aneba onse atukwanidwa. Nkhuku yanga singafe, ndi anthu otizungulira, maso anu akuluakuluwa, mwandiphera nkhuku, tadziyang'anani mbava za anthu, kuyamba kutukwana, kulalata. Mzimayi amanga nsalu mchuno, akutukwana chifukwa nkhuku angopeza kuti yafa kumamawa ili panja. Tukwanani aneba, tukwanani anthu oyandikana nawo, kumangotukwana banja lake, banja ndi nkhuku yanga yafa. Mwayamba kuchoka pamaso pa Mulungu chifukwa cha chiwero. Yobu akuti ngamira zonse, nkhosa zonse, ng'ombe zonse zidapita, koma mpaka mwapake pa Yobu sadanchimwire Mulungu. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akulankhuleni. Lolani bwanji kuti tiwombe wiki imeneyi pa sabutopiki yonena kuti kuthawa. Believer, lero ndikupita kuona Lamunda. Ndikangochoka pano ndi ulendo wa kuchikwawa, mudzi kuja timatcha kuti kumagomero kapena pamatenga mbiri. Ena mati kuntanga. Tili ni msonkhano kumeneko masiku atatu. Tikuyamba lero, mawa Saturday mpaka na Sunday. Ma intercessor imanafeni, tufuna kuti Mulungu akapambane, titsagane ni nkhope ya Mulungu mmudzi umenewu. Ndi mudzi waukulu kwambiri kumagomero kapena kuti kwa matenga mbiri, mudzi mwa Ntanga. Tikupita kumeneko mboma lija la Chikwawa, dera la Ngabu chakumadzuloku. Ino amene muli mchikwawa Ngabu bwanji tikakumane dera limeneli maso ndi maso, phapha. Haleluya. Sindili ndekha ngwazi zonse zija mbumba ya Chiyuda. Tili kumeneko kuyambira lero madzulo ano.
tikuyamba nsonkhano chama 7 mpaka na mbe mawa, kuyambira mmamawa ma 9 mpaka na dzuwa ilowa, ma session atatu. Sunday session imodzi kumaliza, moti tizibwerera kufika pano Sunday chakumadzulo. Maso ndi maso papapa. Loleni kuti tiombe nkora pakhalidwe, tiombe nkora saidi imeneyi, tiombe nkora wiki ino ponena kuti ndi khalidwe la Chikhristu kuthawa. Believer nimvetsere, kuthawa sikupusa, zikavuta thawa. Ndi gawo limodzi lopewa thawa. Baibulo langa khani muli mavesi ochuluka. Thawa ukakhalabe pompo, ukayimabe pompo, moyo wako sokonekera. Mkhristu mwana Mulungu pamalo pakavuta thawa. Mwana Mulungu ukadzona kuti kumene kukupita nkhani kusizitha bwino thawa. Pena pake mukamachesa mukamaona kuti kumene kukulowera bigi awawa akufuna afike saidi yakuti thawa. Ndikuti thawa kunja kwavuta, thawa dziko lasokonekera, thawa kudziko kuno sikuli bwino, thawa upulumutse moyo wako, thawa. Paseji ndawerengayi Davide ndi Sauli amulonda kwambiri Davide. Cholinga chake nchofuna kungopha Davide, chifukwa chakuti azimayi adayimba nyimbo iyi inkalemekeza Davide. Akuti mumtima mwake Sauli ankamva kuti mwana amene yadzandilanda ufumu wosadziwa kuti ngodzozedwa kale ufumu. Chapter number 27 metawerengachi, Bwana Davide adati mumtima mwawo, tsiku lina Sauli adzandipha. Ngakhale zili chonchi, olo ndine mkamwini wake, koma tsiku lina adzandipha uyu. Ngakhale ndapulumuka m'mapiri, ngakhale akayandikana nane amagona, ngakhale ndidang'amba mkanjo wake mphechepeche, ngakhale ndidamulanda chikho cha madzi ndi lupanga, koma tsiku lina mkulu uyuyu adzandipha. Now David anakuti ndithawire kwa Afilisti, ndithawire ku dziko la Afilisti. Akamva adzakhala kakasi. Kodi mukudziwa chompangisa kakasi? Sauli ngati kudali anthu amene adali kuwaopa ndi Afilisti, Sauli kungumuza za Afilisti pomwepo ndekuti nkhope yace ikugweratu mantha kunjenjemera. Ndiye Davide adadziwa chinsinsi, ukafuna kuthawa uzithawira kumene mdani wako amaopako. Believer ndimfuna ndilise phere, ukamafuna kuthawa uzithawira kwa munthu wamphamvu, kuti mdani wako akamva kuti wathawira kwako tadzikhala kakasi. Kurekwe nanu mudathawira malo amene kulibeko mphamvu, endi mdani amabwera kudzakuumbudza iwe, kuumbudzanso amene wathawirakoyo, kumthibula kumthidzimula nonse, kukusiyani muli thapya, akuthibulani nonse. Wathawira kwa munthu opanda mphamvu. Davide adati ndithawire kwa Afilisti. Akamva Sauli akhala kakasi. Adambabada kale, akwadziwa Afilisti kuti amathibula, akwadziwa Afilisti kuti iye sangali mpane nawo, akwadziwa Afilisti kuti ndi anthu amphamvu anyonga zawo, akwadziwa Afilisti kuti sangali mpane nawo. Baibulo lina kuti Davide adathawira ku dziko la Afilisti, and Sauli atamva zimene zisadantsalenso. Believer, thawa. Chenjezo langa kudziko ndimati ndilise khwerehe, muthawire kwa Yesu, musathawe kwa wina aliyense. Mukathawira kwawo njelekeza abweya adzakumenyani konko inu ndi kumene mwathawirako. Thawirani kwa Yesu, thawirani kwa Yesu. Chipambano chili kwa Yesu, tsogolo ili kwa Yesu, mtendero uli kwa Yesu, machiliso ali kwa Yesu. Ndimati ndinene mudwala, thawirani kwa Yesu. Mufuna banja, thawirani kwa Yesu. Njala yakukudzingani, thawirani kwa Yesu. Moyo suli bwino, thawirani kwa
Yesu, thawirani kwa Yesu, kwa Yesu kokha. Satana akamva makhalakakasi, adanthibula kale, adachithamangisa kumwamba, chitakula mtima, ndi adachiponya kuchichosa kumwamba, kuchiponya pa dziko pano. Ndiye chidabwera chisatana kale, chidagwa ndi milomo ndi akamamva za Mulungu njerekeza makhalakakasi, chifukwa choti adachithamangisa kale, adachiponya kale, adachigwesa kale, adachithusa kale, chidagwa kale ndi matako ndiye chimamva nyung'unyung'u, chimamva kupweteka, chifukwa choti chidaponyedwa, chifukwa choti chidathamangisidwa, chifukwa choti chidagwa ndi milomo, na chikumva kuwawa. Ndiye chisatanacho chikunena kuti sindingalimbane ndi Mulungu, ndilimbana ndi ana Mulungu. Ndiye ndimati ndinene chifukwa chokuti Tate wathu amamuopa, ife tithawire kwa Atatewo. Zimandikhudza mayambana ndi Satana, mukuthawiranso kwa mwana wa Satana. Mayambana ndi Satana, kumene mukuthawako ndi chidzukulu cha Satana, kuti zidziwanda za Satana. Sayangouza basi bwerani mudzammenyere kuno. Ungamanene kuti wathawa, uthawa mavuto mnyumba moyikamo dzimamphara. Wambana ndi Satana kuthawiranso kwa m'bale wake wa Satana. Akupeza kwangu, akuona kuti kubisala matempulari masiku awiri atatu dzango zilikona kuti akupezerera kwambaso kuti dzimula. Thawira kwa Yesu. Believer, tili masiku awawa kwambiri, maesero ngochuluka, zopweteka zambiri. David adati no, ndithawe koma ndithawire kwa Afilisti. Akamva Sauli adzakhala kakasi. Siku lina atangobadwa Yesu ali wakhanda m'Betelehemu, kumwamba adamuza Josefe m'maloto kudzera mwangelo, thawa. Biliva kuthawa sikupusa, kuthawa sikumbwambwana, koma kupulumutsa moyo. Ndimafuna ndikulimbikitsa udzithawa. Mulungu adamuza Josefe ndi Mariya, thawirani ku Igupti chifukwa Herode afuna kuononga kamwana. Moti kuthawa ndi khalidwe la ana Mulungu. Thawa pofuna kupulumutsa moyo, thawa kuti upulumutse ana ako, thawa upulumutse banja lako, thawa chifukwa Herode afuna kupha banja lako, Herode afuna kuononga business yako, Herode afuna kuononga mwanayi. Thawa. Tsiku lina David akulemekeza Mulungu nyumba mwa Sauli. Akuti Sauli adachigwira chinkondo, chapter 19 cha 1 Samuel. Mkondo manja, mponyereni mwana, ndiukalasa khoma, ponya soina khoma, adachoka mwana ayipanja. Adachoka panja, akugona nyumba. Mkazi wake adabwera Mikala kudzamuza David, adada konza chiwembu, usoweka kuthawa. Koma ngati ungakhalabe nyumba muno mpaka na kufika mmawa udzuka maliro. David adathawa, ende kuchita kuthawira pa windo. Adamunyamula ndi Mikala mkazi wake yemwe mwana wa Sauliyo, kumunyamula pa phewa mpaka na kumfikisa pa windo. Tsegula windo ja ndikugwera chakutseriko ulendo kuthawa liwiro uyo apitayo kupulumutsa moyo. Joseph mwana wa Yakobo ali kwa mkazi wa Potifara. Chinkazi cha Potifara adamgwiririra mwana. Before kumgwirira adamba kumfunsa ndi makukonda Joseph, nyamata wabwino, muheberi wabwino, ndifuna ndibereke nawe mwana wa Chihebiri. Atani Potifara mamuna wako ata mwana uja atakana kangapo konse. Adamzembera mwanayi akugwira ntchito nyumba ndikumgwira Josefe. Akuti lero kasunga thawe, maso atafira mkazi wa bwana aufuna wa ntchito okolopa nyumba. Lero lokha undigona lero. Ndiye kuti chilichonse avula kale, chilichonse alilede. Akunkankhira mwana pa bedi kuti mwina angakopeke nimene mimba yake ni mabere yake akuonekera. Nyamata wa Chiheberi wodzala ndi maloto adati no,
adalimbana, adakwekwerezana, amama siningapange, abwana siningapange, abwana siningachite, mpaka nakunkokera mwana kuti sizingatheke, mpaka na mwana adapulupudza, adatakataka, mpaka na adathawa kuchipinda kufika pabalaza kumona mai ucha uyo abwera mwana kuchoka nyumba mpaka na panja kuthawa, kuchoka mumpanda uyo apita uliwiro. Thawa zavura, thawa sakhalabe pompo akugwiririra. Thawa ndikuti thawa zasokonekera. Thawa funa unonge moyo. Thawa ndikuti thawa pirifa. Thawa akubaya. Thawa ndikuti thawa usaimebe. Birifa tikumanga wiki, tikutsengela wiki, udzithawa malo eno kamacheza udziona kuti mmene tikunkera pankhani pathu tikanganapo. Thawa kudzimvesera nkhani kaye, ukadzamva dzonenedwa dzonzolaula. Thawa ukakhalabe ufapo, ukakhalabe akugwiririra, ukakhalabe akuchita choyipa, mwina muli mwafesa wiriwiri, mvetsera kaye zimene bwana akunena. Ukaona kuti kukupita nkhani and offside, thawa akakuyandikira kayamba kukugwiragwira. Thawa sekretary nthawe general manager sikupusa koma kupulumutsa moyo. Kuthawa sikumbwambwa naye. Ena amafuna zankhonya za ndewu pang'ono basi ati ngumenyana nde udzamona nzako akonzekera mabagera. Thawa kadziko nakuti amatha mabagera iyayi adabadwa ngati mkazi. Thawa usambwezere, usapange nawo ndewu. Thawa sudapuse koma wapulumutsa moyo. Khalidwe la Chikhristu. Thawa Yehosafari akuthamangisidwa 1 chapter 22. I mean Mafumu chapter 22. Zitavuta kuona kuti onse kuthamangisa iye adathamanga ndi kufula pomwepo. Mfumu sindine ali mkati mwa Ahabu adafula kwambiri, uku akuthamanga ndilimbikitsa wina. Thawa ndikuona kuti kupirikisa udzithawa kufula ndiye pemphero. Usakhalebe pompo. Thawa Joseph adathawa, David adathawa, Yehosafati adathawa, Joseph mwana wa Yakobo adathawa kwa mkazi wa Potifara. Ukhalabe pompo, ukhalabe sungathawepo. Ukudziwa kudzona pa chipembedzo palife pano, Yesu palibepo. Ukhalabe pompo, udikirapo cha sufa kumeneko sizisokonekera iwe. Zimene mmakambirana palibepo Yesu kusaza kusokolo kuruditsa chimwisirambo pano. Ukhalabe pompo, ndimati ndikulimbikise. Thawa panji tikumanenso sabata ya mawa. Eno amene muli kuchiwawa tikakumane kumagomero mudzuja wa marenga mbiri dera la Mtanga kumeneko chakaphiri apo. Fire maso ndi maso papapa. Maintercessor imanafeni, nkhope ya Mulungu itsagane nafe. Moyo umodzi ukapulumutsidwe kuti pate ikachitike kumwamba. Atate m'dzina la Yesu, mwana wanu uyu akudusa munyengo za Joseph ndi mkazi wa Potifara, nthandizeni athawe. Wina uyo akudusa munyengo za David ndi Sauli, nthandizeni athawe. Wina uyo akudusa nyengo za Yehosafati ndi Ahabu, nthandizeni athawe. Mulungu muchite zimenezi pofuna kupulumutsa moyo, kupulumutsanso moyo wake wauzimu, kupulumutsa banja lake komanso kupulumutsa ana ake. Athawe onga Mariya ndi Joseph ponthawisa Yesu ku Igupto. Zichitika izi Jehova pofuna kusunga chiyo. M'dzina la Yesu ora mtima tiyankhe kuti amen and amen.